Halaman ko kalau dari barasiah-barasiahan ja. Hanyo tumbuah surah se rumpuiknyo nah. Arok kurang lalu ka mancabuik, yo mah itu. Nyo padia pambaliak nyo apo nak? Tetap. Yang penting itu je tu. Nyo ka manolong mancabuik kan ado kan. Assalamualaikum, Kong. Oh, waalaikumsalam. Cucu sia namo ka? Evelyn. Sia? Evelyn. Oh, Evelyn. Sia ko kamari deh? Surang. Oh, surang. Mak ko mano? Rumah. Oh, rumah. Manga mari? Wak naiak kelas ko. Oh, lah naiak kelas cucu angku? Alah. Naiak kelas bara kini tu? Tigo. Oh, naiak kelas tigo. Lai juara? Lai. Juara bara? Ah, tu. Juara bara sih, juara bara? Juara 10 ah. Antu, mah. Mintak HP. Mintak HP? Astagfirullahalazim, ketek-ketek lah mintak HP. Bako HP nan kau mintak, ka angku mintak bali tas kek, mintak bali buku kek, dah HP lah. HP amak kau di rumah ndak? Indak. Hah? Iyo, amak asyik TikTok, TikTok. Amak kau TikTok, TikTok yo? Iyo. Ah, yo pai ka sinan tu nah. Nah, ka tampek amak nah. Nah, pai, pai lah. Kau pai surang beko, kau nilak beko, kali mangecek ka amak cako ka pai. Indak. Astagfirullahalazim. Bisuak mangecek lah yo, kalau pai ka kama yo. Iyo. Beko ilak payah kau kama ka cari cucu angku nan rancak kau ka. Bisuaknyo mangecek-kecek, kecek ka amak onon. Amak mau pai tampek angku yo. Yo. Hah, kama lah si Nana tadi. Nah, oh nah. Nah. Alah ilah. Kama lah anak den tadi ko ah. Nah, mandeo gilo ka TikTok seh. Lah, caliak ka mudiak ni lah. Lah, ka mudiak ni nyo main, eh. Nah! Oh, nah! Deh, kama lah anak den tadi ko, lah, kalau dak nyo cilok. Nah! Oh, nah, nah! Mandeo gilo ka TikTok seh, kama lah ini. Nah! Alah, ih, lah, yo dak ado nyo, kama lah nyo malah. Nah! Oh, nah, nah! Ma lah anak ni. Op, assalamualaikum ni. Waalaikumsalam. Ado ni nampak si Nana pai main kalua tadi? Tak ado nampak anak uda dek awak tadi doh. Anak uda, baa kok ka awak dah tanyo? Tanyo ko lah ka bini uda. Ayolah ni, makasih ni ah. Iyo dah. Nah, nah. Oh, nah. Astagfirullah. Astagfirullahalazim. Batanyo perai, selagi perai ngah, batanyo lah. Jaleh anak lah ilang. Oh, Lat. Lai nampak si Nana tadi dek kau? Ndak tahu, molah pai molah lagi live ko ah. Anak lah ilang, lah ilang, dah lai cilok tadi urang tu ah. Pailah cari lu. Dek beko ga, molah lagi live ko, carilah di uda, molah mauruih sajak cako ga, molah ka live lu. Abih hari di TikTok se kau. La ilah. Iyo, iyo, makasih sudah bergabung. Di mana? Galatak kama kulai ga tu apa ya, daun abih dapak eh lah. Lawak tinggan di apak eh, ma kulai ka? Ha, ko HP lah ku balian ko yo, rajin-rajin sekolah yo. Yo. Ha, tolong karajo amak gai, karajo apa awak. Dah. Ha, jan mamaleh-maleh, cita-cita ka? Pramugari. Wah, pramugari, perai angku naiak pesawat, di situ naiak kapal tabang dia. Ha. Lah, sudah ko langsuang pulang lai. Ayo. Lah, rajin-rajin sekolah. Yo. Ha, badoa makan lai dapek. Lai. Ha, cubo badoa makan. Bismillahirrahmanirrahim. Kareh lah suaro saketek. Ha. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Amin. Ayolah. Pulang lah. Oh, Pak. Tu kakak rumah ni, uda tu nah. Yo, lah pulang lah. Yo, kecek ka mak kau ado agiah angku, yo. Yo. Lah salam jo angku belum? Kau kalau dapek hadiah tu, aniak asalnyo. Assalamualaikum. Salam. Ha, lah, hati-hati pulang, yo. Yo. Kena mangka tak cinta ulan. Antulah kayo nyo ambo cucu mak pono. Astagfirullahalazim, Ulat, Ulat. Bareso. Oi! Ka cari anak dak? Den campak lah pe ko nah. Yo, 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 yo. Yo, yo, yo. Hai, nak pe jo lai. Lah jaleh cako ko, uda den nak mamandian anak, malakean baju, eh. Awak lo nan disalahan lah jaleh, tugas lah babagi-bagi. Anak-anak ndak lo mangarati, kama kulai kau, eh, ga. Wah, Nana! Eh, alah, yo kama kulai pai tu, kama ka dicari ga, ha? Nana! Ah, Nana! Nana! Eh, lah, eh. Kama kulai ga, eh? Eh, jima kulai ga. Ha, ka siko kau, Lat? Yo, uda manga lo ko, Rei? Kan suruah cari anak kan ni tadi? Yo, ma tahu nyo main dakek Metam tadi. Dari rumah Mak Itam dah. Ariak lah. Mak Itam. Ni. Mak Itam. Aga. Ha, ha, cerita, ha. Anak nampak anak ambo di, Mak Itam? Anak lah ilang. Mangango se main TikTok, Mak Itam. Nah, tugas anak ko sia nan ka maben? Ko tugas Uda mah nak cako gal matinggan jo bilau. Ado tugas mancari pitihnyo, Mak. Kok mangasuah tu rasanya si Ulat nah. Anak ambo tak katau lah nah, Mak. Ambo lah sudah maben ni cako gal. Lah inyo lah mauruih lah pagi gal. Antah urusan Uda mah lah. Ada, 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 ada. Atu samo se kaduonyo. Eh, ka mano, Mak? Tangguang jawab anak tu baduo-duo. Baduo-duo. Ndak laki, ndak bini, so tangguang jawab kaduo-duo, eh. Lah, samo kito cari lah. Kito cari ndak, lapor ka polisi. Kalau ado pitih lah. Pitih sia bang anak Mak Itam ah? Dah malapor ka polisi, tu dia ado pitih lah, kurak pitih dah pokok ba. Bara lu, Dek? Ah, iya, sila, sila, iya, sila kamari. 2 juta. Kok anak awak basobok? Apo? Lah, kito cari mah. Lah tu, sabalum kito pai ka kantua polisi, ancak cari ka rumah lu, mantaunnyo lah pulang. Ayolah, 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 ayolah. Jalan ka rumah, Kek. Ah. Nah, mangkonyo anak tu, ajan dipalapehan, calian kama pai awak, iyo lo sabagai laki, yang padusi mode tu lo. Si Ulat tu nah, Mak, mangasuah dak pandai. Jan basalah-salah-salah jo lai. Lah dah, ambo lah sudah mangasuah pagi ka tu, apak eh lai nah. Ah, abih ari di TikTok-TikTok se si Ulat tu, Mak. Ah, tu ah. Ah, tu anak aku tu. Tu, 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 tu. Ah, itu si Nana, ha. Si Nana. Kama ko lai ko awak lah payah mancari sajak cako ga. Kama kau? Ka mano malala, Nana? Nah. Nah, lah. Lah, anak ko kan lah basobok. Iyo. Ah, nan pambali HP, lah pulang pitih den. Ha, aden pulang lah yo. Assalamualaikum. Mambali HP kau? Angku balian. Ndak angku bali tu pitih amak diambiak di angku ko tu nah. Eh, alah aja. Jodoh sajauhnyo.